Track ngai lou a chu nang inung ding na. Ka lunga um kan sa jing yo. Sports a kiman to kilal thim in, kijilna pan pha kinei poi ni chu ahi. Khanglai dia la ka jil lou, kan sa lou, kan sa ka he lou. Atena kan sa di nai. Verse khat toh chorus khat. Kimun ta lou dia. Hi. Hinlai pi. Zong leng. Malam khonung ka nang ka galdot ni. Ka kipana lal lukhu anai ta e. Kap in leiset na hin um sot ta ponge. Sot ta ponte. Hinlai lungdam lungjin. Ei kou ngau o nem, chu ka ja in, laltouna a, ei ngau nau o chun, lungset te ka na a sot tai a ti ve, ka ti ve. Ka lung le, la sa te hai, Bible chang sim te hai, pi bol te hai. Ticket bol te hai, sing, pi bol, la sa te hai. La sa te hai, sing, sing la. Tile pai, sapan tao tile le. Nang nang ji in ano. Nang nang ji in ano. Nang nang ji in ano. Ei sema ei huhhing pa chu achai u, jan le thina konin ei lhat tave. Alet alopi jabolun vachai un. Huhhing hatna kichungnung tah ahi. Vachai jing un, chungnung pen alopi, chungnung chu vachai un, vachai jing un. Pakai le leng chu vachai jing un. Ka kipah e. Hello. Geldoh pehpeh kan sah ding jing e. Hello. Achai te. Ana la vel lang. Chassad lamkai a ka um lai u chun, chomkhat keiho jong choir a chun kana jao. Keiho lah a chun, Thilching danga um, Kakam kiti khat hi ana um in. Action la khat hi kasa. Ka action la chu, ka action la chu pansah le. Ama sah dan a chu, ajo le kan le. Ka action la chu, nang sung, kei kom, kei sung nang na um. Bang la du ha. Ti e. Kei sung nang na um, nang sung kei ka um, nang sunga ipi um em, ati le. Mi ho jouse chun, kei sunga Christa um e, ati. Kakam chun, nang sunga ipi um em, ati le. Kei sunga ka e um e. Hello. Mipi ho, tuhin i program ho ana pan tauvin. I lhom het lai jing uvin, lhom jong leu hen, lunglut tah a i pan diu ahin. A 20 vei channa New Bujang Youth Club, BYC Running Day cum Prize Distribution. Aniku, 10 January 2021. Amun, Community Hall. Aphat, pung 6 atin, pung 6 chan kipan thei, jing le tun, phat pan ani sim tau tin. Compere Secretary, NBYC and Finance Secretary. Special number, Nunga S Kimmeling. Prize of Donor Education Secretary, NBYC. Blessing Prayer, Upa Mangkhulun. Special number, Gulang Khaikhulun. Vote of Thanks, President, NBYC. Closing Prayer, Nu Chingkhulun. Pathen henga taona namang ute. Phat jouse a kathumna ho, kataona ho eingaipeh uva, kapao theng hingjing ka Pathen u. Achesa Mimi Youth Day, Youth Dying Day kana bol uvin, tuni lha a kum khana chan hinkho damna neipeh jal uvin kakipah uve. Hallelujah tin namin loupi kahin thangvah ahi. Kum kit kit jongle Pakai damsel a kaman theina diuvin, tujan in nachaten phat nunung pen a kakipat kon uva ka program ho jong nangin neivahpeh diuvin tia, hiti ho jouse chunga chu napanpina le nakithopina kangai uva, ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Hitobang phat pha eipeh uva, masapen in Pathen kathangvah in. Tuni nikho Youth Club Rising Day manga ho jouse nabon uvin kajana salam kahin pe. Kum 2019 le 2020 sunga Youth Club in activities kinei ho neokhat report bolna hin nei kating. Ani thip jeh uvo, chapang lang ho. Youth Club Assembly ni chun bol ding toh ding tamtah ana kinei in hijongle, COVID-19 natna gimnei jeh in houin jong kai thei pouvin. Hijeh chun neh le chah ho hahsa uvin. Hijeh chun activities bol ding kiti ho hi tamtah lolhing thei lou in i um in. Hijongle, ini bol thei khamkham ho report neocha hin pe inge. Youth Club member jat mong mong hile, apilhing langa hin mi 132. Hiche khosunga um le gampam a lolhinna nei a, gampam um hen lang ahilou le, kin dang dang jeng gampam ho jong kisim tha ahin. Aneo lang chapang lang hi 210. Agoma hi 342. Keiho term sunga hin, ka lamkai chankhompi ho, mi ni tah hin, ji ana nei jeh in, term lhung in ana pu thei tapouvin. Ahibou le, meeting kibol jat hile, general a hi, khatvei bou ana kibol man in. Executive CC hi, report chim kisim chana 12 hin tu Rising Day Sports dinga meeting ka tou jat nau toh 15 vel hi hung hi ding dan ahi. Khosunga 2019 to 20 sunga mithi kibuipi jat hile mi sagi ahin, khopam a, ei khosung mi hilou. Hilai khosunga chu ei banga khopam a ka kibuipi chu mi khat ahi e. Gulsi a Youth Club in pan kilah theina jat hi, pasal a thum vei kila thei in, chule numei a hi khatvei ana kila thei in, abon a hin quarter final chan ana kilhung in ahi. Relief a dinga gift kipe hi khosunga mi sagi ahin, chule khopam a khatvei, hichu chasa kithopina ipi u ahi. Club in midang a kona kithopina kimu jat chu vei sagi kimun ahi. Term sunga member, Youth Club Committee hilou, Youth Club members sunga lolhinna nei jeh a kipana ana kibolpi hile, mi ni hin, amani chu James Thungolin, Manipur pumpi a dinga top two. Political Science a dinga top two, ama chu kipana ana kipe in, chuteng le Golhang Paohoma, National level chan geiya football kichepna ana nei jeh ahi, Youth Club in kipana ana kipe ahi. Hiche chang chu, Secretary report na kahin pe thei sun kin chu hintin, abanin Finance Secretary in phat kilo pan. Kei a hi finance report 2019 to 2020 a hin income chu ahile 97,093, 97,093. Expenditure chu ahile 93,600. Tua balance um jat ahile 3,490. Chuchan chu. Bonchauvin, kajana salam chibai kahin bol e. Amasan prize te ho ihopdoh masang uvin, kiphalamna thu khat kum seh le, kei hi katohkhompi u a dingin, kalhinglel mama jing ajeh chu ka duty ho hi aphatcha in ka fulfill ji pon, amahon a ijat ham khat eina bolpeh jing uva, chujou tengle kei amaho nung chu kajui jia, ka work ho hi, ka duty ho hi kahin kibol thei pan ji ahin, hijeh chun kaloite ho aphalna ho le, eingailutna le eipatuna ho jeh in amaho jouse chunga kipa thu Jesu min in kahin phongin, tukum hi kei a dinga, tukum kati, tuni nikho hi kei a dinga chulai muna kahung din, achaina jong hung mai thei tam, ajeh chu election um toh dungjuiyin kei hi ka portfolio hi mi, Lhangdam in ahin khel ahitan, hijeh chun, kum sunga ahilouleh tam kei kabuh sunga kasuhkhel ho, ahilouleh kabolkhel ho, kalhinlel ho ti taute, hiche jouse, kaloi ho, katohkhompi ho jouse, masanga ngaidam kahin thumin, chule kakipana jong kahin phongin, tuhin prize homdoh ding kahi jeh in, thudang tam sei talouvin, prize ho hopdohna ho hi ana nei uhitin, prize a eina hopdoh peh diu, in amasapen in, Houbung Secretary. Pa Lutlal, Pa Lungkholal in eihung hopdoh peh u phante. 2020 sunga simlai pachatna chang, pachatna nei ho. Tua ihin kou diu hi ahile, class 10 ho, class 10, matric pass ho ahin. Chulai a kahin mihem kihi in, boarding la um thei ahin, hijeh chun kabol, chulai a kahin kou lou, aum, na um kha jan jan tau ha, ahi jongle. Lungset tah a, guhthim a, mi lah a kisungsal hilou va, guhthim a, kei jong kachang poi tia lamkai ho koma neihin hetsah thei lai u hi. Tuna khatna a, Lungolal, son of Chinneihan. Aumlou ho chu insung mite khat penpen in phal tah in ihung lahpeh jing leu chu phante. Abana Ningneiva, daughter of D Thongminthang. Ningneiva. Lungolal, umlou ham? A inkom hon jong lahpeh thei ahi. Ningneiva um am? Ningneiva. Grace Domhoithem. Grace Domhoithem. Aum ho chu lungset tah in nangho cheh in kilah uvo. Ngamgolun, son of S Khaipao. Ngamgolun. Paogolhou, son of Khaimang, ama jong hi umlou le, kilom in a inkoten hung lahpeh u chu phante. Paogolhou, son of Khaimang, Paohoulal, son of S Khailun. Paohoulal. Bana, Seni Lalneihoi, son of, yes, daughter of S Khailun. Mercy Ningneihoi. Mercy Ningneihoi. Anjali Dingleimoi, daughter of M Pulun. Anjali Dingleimoi. Ningjaha, daughter of Khailin. Ningjaha, daughter of Khailin. Umlou ham? Neminlin, son of Khaijang. Neminlin. Lamkhulun, son of D Thinkhohao. Vahhoining, daughter of Khuple. Obed Nehlallin, son of Satlal. Obed Nehlallin, a inkote umlou ham, Obed Nehlallin? Dem Daniel, son of Nepal. Dem Daniel, son of Nepal, insung mite umlou ham? Umlou. Hichan chu class 10 ho ahin tin, Houbung Secretary pan eina toupeh uvin tin, abana dingin ho. Class 12 a, Sunboi, Lunginsun, son of Ngamjatong. Lamminlin, son of Pausat. D Sunminlin, son of D Paungam. D Sunminlin. Khupgolin, son of S Khailun. Lenkhosing, son of Nepal. Lenkhosing, son of Nepal. Lenkhosing. Lilkhosim. Umlou. Seiminlun, son of CH Thongminthang. Seiminlun. Teresa Venghoilam, daughter of L Ngulgin. Teresa Venghoilam. Nemneithem, daughter of Ngamsun. Hichan chu kol 12 a hung hin tin. Upa Henjang in eitohpi uvin tin. Abana prize in hoppi. Tuni a kinthem puai panpi diu, Upa Mangkholun in BA graduate lai khop pi um khat te. Khatna James Khungoulian, son of John Thole. Songmary, daughter of Kuplet. Satkhosei, son of Paongam, Satkhosei. Obed Lamhoulin, son of Silam. Ningchonghoi, daughter of D. Lephuthang. Vaineichan, daughter of Seithang. Vaineichan, daughter of Seithang. Vaineichan hi umlou le, apan hung lah pen apan te. Vaineiching, daughter of Jamngam. Vaineiching. Vaineiching. Henminlun, son of D. Thangsei. Henminlun. Nemneiva, daughter of Lutlal. Ama jong hi umlou le, kilom e pan, pan te. Nemneiva. Nemlonglin, son of Ngamsun. Thipsi, hung lah pi kit pan te. Kailun, son of L. Haodep. Pakai check. Chan chu, pi jong B.Ed jou hi mi khat, khosunga mi khat bou inei uvin. Ama chu D. Hatneiling Haokip, daughter of D. Khaipao. Hichan chu prize hethei lou khama. Neokhat hilchetna hin nei kating. Khonung le mi nung mi pa boina lou dingin. Kum danga chu aneo lang ho jong nei kibol ji ahin. Tukum hi vangset um ten natna jeh in final exam hi abol thei, abol thei lou jong aumin. Addition a hiche prize kibol lou hi chapang ho tilkhouna le kibol ahin. Exam bol vangin nidang banga hoitah a kibol lou jeh chun, school abol loi, abol lou loi um jeh a chu tukum hi aneo lang ho jong kihup thei lou ahi ti chu kahin hilchen ahi. Chin chu ma ron, ken jong phamo kasa le ahi. Tutan se pu kati Bible chang khat kahin sim e. Deuteronomy bung 28, chang 1 apat chang 6 chan kahin sim e. Tuna chang la ngai un lang. Thunun jeh a themchanna ati e. Nangma Pakai na Pathen thu, thua nanun jeh a, chingthei tah a, tunia keiman nang kathupeh chengse hi aboncha boldoh tei ding nagot a, ahile, Pakai na Pathen in leiset namtin vaipi jouse sanga nachoisang ding ahi. Tani a ti vo. Hitia hi nangman Pakai na Pathen thusei ogin nangai poupou ahile, phatthei hijat hin nahin phah a navuh ding ahi. Abana phatthei boh nahi. Khopi sunga jong nangma phatthei boh nachal tah a, lou jao lah jenga jong nangma phatthei boh nachan ding ahi. Nacha nanao jong phatthei boh chang intin, naleiset ga jong phatthei boh chang ding, nachate jong nachilhah phatthei chang a phatthei ding, nagancha jong phatthei chang a hung pung jal ding, chule nakelngoi nou te jong phatthei chang a um diu ahi. Napaiteh jong phatthei chang ding, nachangbong boina jong phatthei chang ding ahi. Navailhun teng jongle phatthei chang in natin, navaikon teng jongle phatthei nachan ding ahi. Pathen in athu isimna ho, angai ho jouse le tunia pachang ho jouse a dinga Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Adang ho chu, tuna iphondoh ho prize sang ho chu hin tin, adang hi hung talou na. Ana thip hi tiuvin, Pathen henga chate ho nao dinga kipa thuseina le vangpun pehna keima hin kate tau hiuve. Eingailu a hingjing ka Pa u van Pathen. Tukum, ningkum kum 2020 sunga boina tampi adehset in damlou veisetna, vannoi leiset damlouna, nangma natohna te ho ana langin hijongle, hiche ho lah a thi tamtah um laiya, tuni phat a lolhing te ho, hiche lah a jaolouva, boina hahsatna, lungjin lungdonna tamtah lah a kona, class 10, 12, ahilouleh BA, ahilouleh B.Ed ho chan lolhinna napeh a, boina umlouva tuchan phat a hi, khosung mi ho, youth club lamkai hon kipapina thilbol anei te ho, nikho jong boina hahsatna imacha umlouva, phat pha neimusah ho jal in, navangbohna neichan ho jal in, namin theng thangvah in nakom kipa thu kahin sei ahi. Hingjing Pakai Pathen, tuchan phat a hin, hiche muna hung ding theilou jong aum uvin. Nangin amaho jong, aumna cheh uva alungthim a thu nasei ding hi katao ahi. Tuchan phat a, nachapa masa hung ding chate ho hi, Pakai Pathen, lolhinna napeh toh kilhon in, tuchan phat a na Bible theng kahin simdoh bang uva, nangma thu ngai uva le nangin nadalhah lou ding. Midang ho sanga sang joh a nakoi, anoi joh a nakoi lou ding dan. Lou jao a phatthei boh chang ding, agancha ho chunga phatthei boh chang ding, insung lou ma phatthei boh chang, aji acha chunga phatthei boh chang ding. Ni, nami Israel te le nate in, sibek la ding tuchan phat in jong. Navangbohna jal a, neocha hung pha, ahung pha uva pat a, class, ahilouleh nursery a pat a, class 10 chan hung pass a, 12 hin chai a, BA hung chai a, tuchan phat a hi, na anga, nangma thangvahna pethei a neikoi ho jal in, kakipah in nakom kipa thu kahin sei ahi. Pakai Pathen, amahon jil jongle, mi kimkhat chu ahetna lhasam jeh a, oja ho hil hethei lou tamtah um lai a, oja ho hil hethei a, lolhinna anei napeh jal in, avel in nakom kipa thu kahin sei ahi. Mihing in tahsa lama lolhinna nei jongleng, nangma kahet louva nei le, kalolhinnau jong, kamitlhi sonau hung hintin, kakanau hung hintin, kalunggimnau, kalungjinnau, nu le pa lunggimna hung hiding ahi. Hijeh chun, tujan phat a na Bible theng kasimdoh bang uva hi, tujan phat a hung dingdoh ho hi Pakai Pathen nangin lolhinna napeh toh kilhon a na Bible theng hung kisimdoh a, lungthim sunga suging jing a, nu le pa kana, ahetna ho hi nangma lenggam natong ho suhboina hilou ding ahi a katao ahi. Nangma thangvahna hi a, nangma dong jing puma, anunga lai, agollhan lai uva pat a nangma dong jing puma, nangma hatna song puma, nalhacha Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego ho naumpi a, Asohcha nau gam a, panmun sang penpen tua, namin avahchoi bang uva hi. Tuni phat na, namasanga hung dingdoh ho nang phatthei naboh ding a kataopeh ahi. Chihna thepna napeh te ho hi nangin phatthei boh in lang. Nu le pa lungsetna, anu apa hing te ho alungsetnau, angailutnau ahi a. Amaho lekha hin simsah ho, sum le pai hin goppeh ho, jana anei uva. Nu le pa kipana chapang. Ahilouleh, ji le cha nei teng uva le, aji acha dinguva kingaina thei. Houbung dinga mi phatchom, nalenggam a dinga nalenggam kehlentu hung pang thei dan hi a kataopeh ahi. Nu le pa kana, aji nei teng uva nu le pa kana hilou ding. Alekha thepna ho hi nangma douna hilou dan hi a kataopeh ahi. Keima lungsahna lampi a hinkho kaman jing lai hin, amu me ti kana gel in lei lou. Vote of thanks sei ding na ahi, seinom lou dan a um tai. Vote of thanks a sei tapon katin. Biang le sei ding a, mai mo di di. Tarik ke ni jing ka, sports khondoh nei na bolpi uva. Upa Hemthoijang Haokip, ama chunga kakipana kaphong in, tulai kipah tah um diu kati uva, kakihahpah behseh tapoi. Ajeh chu ipi ham tia ahile tulai hin, village authority ho sang houbung lamkai ho tamjo in, eibeng diu le eiup diu a kagel pen village authority ho mi ni seh seh bou in. Houbung lamkai ho hi kavet na ahile mi nga mi gup lang aum in. Chuteng le anla khatvei la, vote ti leu leu a lam lam ho, vote lang ho jong pen cha kum tapon. Hitobang a hi program hi ibol uva ichai kit lou diu jong kadei u. Vote of thanks sei vang ahi, kalunghel kahin phondohna kahin neidoh kha hin kitup mo jongle, nei na ngaithem uvin lang. Tulai kin kakinep na chu village authority ho jong mi 14 um hin, tulai mi li bou kamu in. Akhat le ni bou jongle mi 11 beh in ka program hi, youth te program hi nei up uvin tin, nei vet uvin tin, aphalou lai um jongle sei uvin tin, aphalai um jongle kipaopi uvin tin ti chu kakinepna ahi. Program kipat masang pung 5 vel a pat a chu ka group a katip pat ahitan, ahile koima hung chom ding ahi. Chulai themkhat chan mo kasei. Kipa um tah in houbung lamkai hon, houbung kisan gei pon piuvin. Mai speaker ho, instrument ho gei gei, pule ding, khoile ding ho kisan gei gei, gollhang ho, eitip piuvin, eipon tup piuvin, mo chunga. Nasatah in tun hi kipah in. Tampi tah nom tah nge, thunei nge sia kichai ding nalai. Ahivang tun hi themkhat cha tension kanei jep tan. Hoi tah, nge tah, kahoulim ding a kakinem behseh tapon. Hitobang a hi program ibol kit diu ahile, nungah gollhang ho, club member ho, dia dia, tun hi nungah ho jong kamu pon, gollhang ho jong kamu pon. Hitobang ibol dia, ibol a program ichai ding ahile, gol lup gol se jong bol lou aphai ding. Kei dinna hi. Mihem in, mi kenga ling alutna pat chonna meh doh thei lou hi ahile, hi mama i thaina phat jong hung ding ahi. Ling chu linga lau te tina phat jong hung thei ding ahi jin. Ol ol a, pat chonna, nem che che na, kithang got pen u ahi. Ei thei kham kham a kihet them to diu ding um kasei in. Jote ling chu linga lau te te hung ngai kha le. U le pa te hon mo mo sa diu hin. Tele, akoi jongle hin hetkhel thei, ro hung thei, ti jong chu kaga seidoh nom in. Ipi jongle Pathen lungsetna thil ho jouse hi. Lunglhai mon neocha cha, i Tun la, phat tah a vang ka lunglhai mo la um poi. Tun la hi program bol dan ka vet na hin. Themkhat khat cha Pathen thangvah ding lai ta a. Pathen thangvah kipa ta, Pathen thangvah ding a. Ol neo cha, na ta na dimset set a kikhop ma, tun la kikhop ding thei lou pa hi. Themkhat phamo ka sa ya chu. Ka sei hin tin. Ka ho, ang tun la ho, lungset chunga, adia pate ho hin, nute ho hin. Jan lha, khat lha ni ni up na ban uva tun lha chan kei, chai na chan kei uva. Ni nop te ho, te dia tun lha kalson nu le pa te ho ahiuvin, Village Authority member mi ni ho ahiuvin, houbung lamkai te ho ahiuvin, nangho chunga te kipa thu sei jou lou kahin phong in, lamkai dihtah ni ve ti lang, tun lha te ho na kamu chen uvin, sum le ma dinga, ma dinga, lamkai khat hi a, ka bol u ti hoi ka nung pon. Bol u te kiti lamkai ho hi ka lui nung in. Ana bol u, ka bol u kiti lamkai ho hi, ka accept behseh poi, lamkai khat hi le, bol u te, che u te, hu u ti le ka tha nung in. Tun ha, sese hi, na chung uva vel vel in chu club ten kipa thu kahin phong in, bol khel, sei khel lou ma hi jong le, kingaithem u hitin, adeh den tun la kasei khat aum in. Chu club in genthei tah a sum le pai kihol a, thil ho kihin gong a. Prize, 10, 11, 12, sorry, 10, 12 BA. Prize kihin bol ahi. Prize kihop ni la, chapang ho, Pathen thangvah pi ding ni la. Chapang ho hung jou talou le, family khat a mi khat beh hung jou lou hi ka lungdong ding sen. Family khat beh cha khat, a family uva mi khat beh jong chulai mun a program hi hung pe jou lou, amaho dinga Pathen thangvahna program kibol a, ahivang a. Ahile ama chu boi mai thei, anu le apa boi mai thei. Ahilou le. Koiham khat boi mai thei nante hijong le. Insunga family mi thum, alhom pen a mi thum mi li beh um ding. Hiche la khat beh beh in prayer hung bol thei lou a. Hiche kipa man thanom tai lou, ham ham a kihung ho te. Hung lah thei lou hi. Chu toh chun nom lou kasei ti chu. Kipa toh seina lha jong le, chaina lha jong le, themkhat kasei ngai mo ti min. Sei khel lou jong le, kingaidam u tin, kihethem u tin ti chu chaina lha sei tante. Tua thu kisei ho chu akoi koi. I bilkul ma chu lut hah thim in tin, alut theina ding chu eiho, khomipi ho khut a, eiho chunga kingam mama ahi in. Eiho hin youth club iti a hilou va hile, insung chot ham, hilou va hile, itepna sum ho ham, ngaichat, ikalson phat le hin, khat, mi jat ham khat chun ahethem in, kiphal tah in, kipah tah in, panpina ahung akimu jin, ahin, kana khat ani hin, youth club akiti phat ahin, Satan hou mong mong, achom beh a, houbung a kona, kipaidoh mong mong, phat tabang a gel khu, sum don ho ahin, kaha ja amun thim in. Kei khala, aja ding um ponte, kati nom thim ajeh chu. Treasurer chu kum li, tam ni hung kipu in ahile. Kan khosung ahin, ahethem lou, ijat ham khat hin. Khanglai a ban hilou, ti bang. Thu tampi kija in, nomo jong kisa in. Tun ha, compare hina ahi, seikhel, nava le bolkhel, sukhel, um kha in tin mihem kihi in, um kha in le, mipi ho le, Pathen anga ngaidam kithum in, chule i program sung ho va, aphalou, ahilou va le, i bol lou kha va le, Pathen in ngaidam in tin. Tua hi, i khandohna, taona, Nu Chingkhonam Haosapi ahi in, ama in phat mun la la pan. Pa mun kha phat na le ke ka tin ka tang pan. Lamkai hi mun sa ni ka kha jong tho de mai hi. Lamkai hi na hi, ano keu keu ke tho ai na hak sang tho de ke so. Lamkai ho ko ma kan se e, Pathen dia lo se tin ke ma tang mang sa. Loupi chungnung jana le kina dimset. Kikhel kinei lou, ka hinnau, ka damnau, ka Pa Pathen. Nei lungset uva, nei chin uva, damna petna nei pe uva. Tujan jong phat phat a mi lhomcha hin jong lang, ka man thei cheu uvin, nangma cha ding nahin them ka thangvah in, koma kipa thu kahin phong e. Ka phat ho bula kipatna, ka hung taonau le ka thumnau, nei sanpeh uva, boina hahsatna nei la, damsel cha, Pakai, phat ho kan chai thei tah jeh un jong, nangma kipa thu kasei nahin them. Pathen kathangvah e. Tu sunga hung kibol lah a jong Pakai, bolkhel le seibal, bolbal lama jongle nei ngaidam dingin jong nana ngaidam kathum e. Tua hin kandoh ding kahi tauvin, lungset tah in nangin kabonchauva Pakai, achesa a neipui bang uvin, nahung lhung kit dinga jong Mapa nang nangman nalungsetna noiya neipui uva, eilamkai peh uva, itobang phat ho kaman kit kah sung uva jong nangman neimapui jing dingin jong nangma kataovin ahi. Loupi dang hung chang in, lam cheh a, jih ding ahi tah jeh in, nakoma thangvahna pumin, Pakai Jesu mina nina kahung taove. Mangpha, mangpha, nabon uve mangpha. NBYC damsot hen. Nabon uvin Rising Day minin, NBYC Rising Day minin mangpha. Bye. Tuchu sports nalal lou khan hai naba. As ka kipa da, ka phatchat e. Ka phatchat e. Akijou le hapana napan kit e. Nangho jal a nom e. Padong ma jong dam u e tiu chu la da ka vet lou diu ham. Rising Day Sports ana pe tiu chu la. Mangpha uvo, mangpha uvo, video ka kap in, kan chibai thei pouve, mangpha uvo. Padong ma ha gim pen le kilom e. Mangpha uvo, mangpha uvo, chibai kan bol thei pouve, mangpha, bye, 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 bye.